Kõigepealt Möller Mobility Group on siis Norra ettevõte. Mõned head faktid selle kohta. Kõigepealt aastast 1936, uskuge või mitte, on ühe perekonna omanduses. Tegeleb uute autodega, Vaag Group, Audi, Volkswagen, Skoda, Seat. Baltikumis alates 1997, Eestis 2011, vahepeal ei Läti. Ja kokku töötab siis kuskil 4000 töötajat. Ja tegelikult siis lisaks veel autoärile on siis see kasum investeeritud erinevatesse projektidesse. Näiteks üks hea näide mõnest projektist on Ericssoni telefonid, mida kunagi Mölleri rahadega arendati ja turule toodi, kui veel mobiile polnud. Üks suuke huvitav pilt, teine hästi oluline asja meie jaoks on Volkswagen, eriti Eestis. Et see on nüüd Volkswageni tehas. Usun, et see pilt ei olegi võib-olla kohe kõige positiivsem, sest oli ka sõjatehas kunagi. Aga selles sündis jah, nagu Volkswagen. Ja nüüd küsimus, et kui suur on Volkswagen maailmas globaalselt, siis arvad ära mitu protsenti. Teilt see on juba päris integreeriv küsimus. Moodustab see kogu maailma CO2 saastest. Siis ei hakka teid siin piinama 1%. Et kui 100% on, et kujuta ette 100, siis 1% on ainu üks Volkswagen Group. Tänu sellele, et lihtsalt toodab autosid. Nii et teine slaid on hea põhjus. Siis miks täna Volkswagen on öelnud, et me tahame ikkagi minna täis elektri peale. Mastaabi efekt siin aitab kindlasti CO2 oluliselt vähendada. Aga nii palju Volkswagenist, ma ei tahtnud sellest rääkida. Ja hästi lühidalt veel endast kaks olulist fakti, et alates 2005 sattusin ma autoärisse. Olin tavaline müügimees väikses Pärnus. Hiljem müügijuht, tegelesin kokku 7, tänaseks 9 brändiga. Ja aastas 2013 olen siis olnud Möller Auto Pärnus 7 aastat ja alates 2020 siis Tallinnas. Nii et on olnud võimalus juhtida väga palju erinevaid inimesi, müügimeeskondasid ja kokkupuude tegelikult CRM-iga on valus, aga väga reaalne. See natukene on selline, see CRM tähendab minu jaoks seda, et kui sa oled eraisik ja müüd ühe auto, no see on lihtne, eks ole, siis pole CRM-i vaja tegelikult. Kui sa müüd 10 autot, siis võib-olla pole ka CRM-i vaja, aga võiks juba märkmiku kasutada. Kui sa müüd aastas 1000 autot ja sul on tuhandeid kliente selle nimel, et müüa 1000 autot, siis loomulikult ilma digitaalse tööriistata pole võimalik hakkama saada. Ja tegelikult juba Amservis aastal 2009 oli meil kasutusel ka süsteem nagu Automaster, oli olemas kliendibaas ja kliendibaasis sündis nagu CRM. Ja sellest hetkest alates sai sellest müügijuhi jõudu sunenägu, sest kõik inimesed ei tee seda, mida sa neil ütled. Ja sellest hakkab see asi pihta. Ja seda ma tahangi täna natuke rääkida. Aga lihtsalt, et aru saada, et CRM on tegelikult ju selleks, et teha müüki, et müügi inimesed saaksid oma tööd teha võimalikult resultatiivselt ja sealt läheb edasi müügijuhid ja ettevõtte juhid kui omanikini välja. Aga jah, kõigepealt, et mõista, et millised oskused tegelikult on müügi inimesele vajalikud, et tal on toote, tal on müügiprotsess, tal on kontaktid, tegelikult see kontaktid tähendab CRM meie jaoks. Sisuliselt. Ja mis siis on tegelikult müügimehel vaja saavutada? Tal on vaja tegelikult aastas müüa 120 autot lihtsustatult kujul. See tähendab 11 autot kuus, 3 autot nädalas. Selleks, et müüa 3 autot nädalas, on vaja tegeleda 30 kliendi kontaktiga nädalas. Ja tegelikult noh, lihtsustatult kujul võib öelda 6 kontakti päevas. Nii et nüüd ongi nagu võimalik ju mõelda, et kus need kontaktid tekivad, et nad võivad tulla sulle uksest sisse. Üldiselt Tallinnas heal ajal, kui majandus buumib ja õitseb, siis ei peaks nagu CRM-i avamagi. Muudkaga tuleb inimesi, muudkaga müüd, kõik on hästi. Aga pikas plaanis ettevõttele see ei ole nagu rahuldav olukord. Ja noh, tõelt nii ongi. Et kui on raske tajad, siis ma varastasin mõned Volkswageni sisemateriali slaidid. Ma olen neid ise teinud ja välja mõelnud. Millest tegelikult müügimehe töölaud koosneb? Mis on üldse müügiprotsess?
ja kuidas see on oma vahel lingitud CRM-süsteemiga. Ma arvan, seda on nagu väärtuslik võib-olla mõista ja kuulata. Kõigepealt, et siin on üks selline Volkswagen enda pilt, et kui 2005 aasta oli kontsert, mida inimesed nautisid ja hüppasid, siis tänapäeval inimesed teevad sellest ülekandeid. Et nii palju on tegelikult klientide käitumine, tarbimine, harjumused muutunud ja samamoodi peame meie oma müügiprotsessi ka muutma. Ja see ei ole suure tõenäosusega enamus inimestele mingi uudis, et siin on keskmine müügiprotsess, 12 sammu, hakkab pihta kontakti loomisest ja lõpetab meie mõistes sinna vahepeal seal testisõidud autoga, toota tutvustamine, mingid finantspakkumised ja nii edasi. Ja siis tegelikult see lõpeb siis kliendi suhte hoidmisega. Jälle CRM tuleb siin mängu, CRM tuleb seal algul mängu. Tegelikult CRM on seotud läbi kogu selle tsükli. Ja Volkswagen on nüüd defineerinud, et nii palju samme ei ole mõistlik teha. Seal vahe on nagu selles, et kunagi öeldi, et müügimees tuleb tööle, võtab ette endale selle sama protsessi ja käib kõik samud läbi. Meeldib see kliendile või mitte. Sa oled klient, tuled, sa pead seda kõike saama. Nüüd on tegelikult siis muudetud seda nagu selles võtmes, et müügimehel on võimalus adapteeruda, olla meisterlik, kasutada oma kõhutunnet, oma loogikat ja olla mängulisem ja adapteeruda siis täpselt kliendi vajadustele lähtuvalt, et mida klient teha tahab ja mida ta ei taha võib-olla selle kogemuse käigus. Ja mis on selle asja juures kahjuks ikkagi möödapääsmatu, siis kui nüüd müügimehel käib 30, enam vaatasime klienti näiteks nädalas, siis ta ilma CRM-süsteemita ei suudaks tegelikult järgmedal ju meenutada, mida ta eelmedal tegi. Tal puudub järjepidevus. Nii et see on see tegelikult jällegi nagu möödapääsmatu kasu. Ma tõesti ei tea, kas see logo on täna pädev. Ma selle kuskilt internetis leidsin, aga me kasutame siis ka Microsoft 365. Ja kuni eilseni ma seda presentatsiooni valmistasin, ega ma nagu pean tunnistama üks ühele ei teanud, millega Itera tegeleb, et millise CRM-süsteemiga. See oli nagu üllatus, et see on see sama 365, okei. Nii et ma ei müü siin kedagi kindlasti, et ma räägin puhtalt nii, nagu ma täna näen seda. Miks ta meile on nagu oluline olnud, et miks ta valite üldse Möllerisse tegelikult? See on suur otsus olnud, seda tehti terves grupis. Ja peamine oli see, et me kasutasime Microsofti teisi tooteid ja see nagu linkis, liidestus, Office, Outlooki ja nii edasi lahendustega. Ja täna on tegelikult otsus, et kõik tuleviku müügisüsteemid samamoodi liidestatakse siis läbi Microsoft süsteemide. Nii et on meile olnud hea valik selles võtmes. Ja siin on jah, ära toodud ka liidestus müügisüsteemiga, et on kliendibaas, autoandmed, tehinguandmed, mis on hästi olulised meile, et kui on müügisüsteem, ei ole täna meil Microsoft, aga nad oma vahel suudavad sealt siis tirida mingid andmeid, millal auto müüdi, mis hinnaga müüdi ja nii edasi, et millal on tagasiustu kohustused autodele ja nii edasi. Ja jah, ta on seostatud siis müügiprotsessiga, mida me juba rääkisin. Ja noh, need pilte te täna nägite, umbes selline näeb ta meil ka välja, tegelikult täpselt selline. Nüüd see müügiprotsess, millest ma rääkisin, ma lihtsalt mõtsin, et kunagi Margit peaks seda pilti teadma. Koos me seda kunagi välja mõtlesime, et lihtsalt mis aitas, ja kui nüüd ma räägin, kuidas me seda hakkasime implementeerima ettevõttes, mis aitas müügimeestele nagu selgitada, et teil on hästi palju aknaid. Nüüd seal nagu üks asja on see tehniline vaade, teine asja on tegelikult see vaade, et seda seostada nagu automüüjale, koolitada teda, et kui te seal üleval on nüüd see uus müügiprotsess ja te teete teadlikult mingid tegevusi klientidega, siis CRM-süsteemis on tegelikult vaja kõik need tegevused kaardistada ja siis meil on omakorda veel TMS-süsteem ehk Dealer Management System, tegelikult müügiplatform. Ja selles müügiplatvormis peate tegema need sammud, et saada aru, et okei, need on teil küll nagu kolm erinevat asja. Te peate algul mõtlema selle müügiprotsessi peale, siis mõtlema oma CRM-süsteemi peale ja siis kahjuks nad ei ole nagu ühes aknas TMS-süsteemiga, et siis te peate tegema mingid tehingud TMS-is. Ja see oli tegelikult esialguga probleem, sest kõigepealt öeldi, et miks ma pean kasutama kõiki neid programme,
miks see võiks kõik olla ühes programmis ja nii edasi. No siis see võib-olla aitas. Ma detaili ei hakka minema, aga ma usun, et te saate nagu loogikast aru. Kui ei saa, küsige palun. Ja nüüd ma jõuan tegelikult selle väärtuseni, et mis on olnud CRM väärtus. Ja siin mul ei ole nagu liiga palju sellised ilusaid pilte enam näidata. Ja ma panin lihtsalt mingid märksõnad endale kirja ja selle üle natuke tahaks nagu rääkida. Ja siit tõesti, mis on olnud ka võib-olla meie ettevõttele need väljakutsed. Et kõigepealt müügikonsultandile on loomulikult siin kasu olemas, et tänased digitaalsed kontaktid, et meil tehakse mingit turundust, inimesed lähevad kodulehele, vajutavad seal takend, tuleb kontakt, see kontakt täna suundub otsed CRM-süsteemi. Ta ei tule enam e-maili peale tuleb teavitus, et sul on tekinud sinna kontakt ja sealt siis automüüjad omistavad selle kontakti, teevad selle enda omaks ja hakkavad sellega tegelema ja lähevad sealt edasi. See natukene nagu teeb kõike meie jaoks nagu lihtsamaks. Täna kliendikaardi loomine samamoodi toodi TMS-süsteemist ehk müügisüsteemist ära CRM-süsteemi ja asja mõte oli selles, et sul on võimalik klienti kirjeldada paremini ja mis on väga suur väärtus, meil on esindusi Eestis 4 tükki ja selleks, et nüüd üks klient ei läheks kalastama teise esindusse, kolmandasse, neljandasse, siis müügimehed oma vahel siis näevad, et okei, see klient on juba seal käinud. Kalastada saab ikka, siis peaks klient nagu petma. Üldiselt see ei ole nagu tavaliselt nagu juhtum. See, et tegemist on meelde tuleta, aga sellest ei ole mõtet rohkem siin pikemalt rääkida. Müügietappide kirjeldamine loomulikult. Ajaloolised kokkulepped, otsused. Siin ongi see, et automüügiprotsess on kokkuvõttes ühe kliendiga müüd auto, hooldad autot ja loodad, et 5-7 aasta pärast, mida statistika näitab, tuleb see klient ja teeb siis uuesti vahetuse uue Volkswageni vastu. Sa võid lootma jääda kliendi peale, et tal hirmsasti toode meeldib, aga ilmselgelt kõik saavad sellest aru, et kui nüüd müügimees suudab vähemalt korra 2 aasta tagant ennast meelde tuletada, kõnetada klienti, siis sellest tekib kindlasti nagu võimalus seda tehingut taas korrata. See jätkusuutlik kliendi baas ja tuleviku müük meie äris on hästi seoses. Kahjuks vahepeal tuli, võib-olla mitte kahjuks, tuli GDPR välja ja ei ole võimalik erasikutele lihtsalt niimoodi pakkumisi suvaliselt paugutada. Siin on tegelikult äärmiselt palju abi CRM-süsteemis täna, kus sa saad näiteks panna kliendile taha linnuks, et see klient ei taha, et temaga kontakteerutakse. Ja ikka kui me saadame jälle välja 1000 või rohkem kirjasid, siis üks klient arvab, et enda on reeglid rikutud ja kõik pannakse jälle pausile. Päriselu on ka üks selline, aga siiski ilma hea CRM-ita muutub selline turundustegevus olemas olevale heale kliendile raskeks. Ja tegelikult, kui sa nüüd mõtled automüüja peale, ma rääksin enne, et ta peab looma vähemalt 30 reaalset kontakti nädalas, kellele midagi pakkuda, midagi rääkida, teha pakkumine, proovisõid, siis see võimalus madal hooajal sealt endale leida uusi kliendi juhtumeid on lõputu. Meie äris, kus on kliendi baas, ütleme seal 10 000 klienti, seal on prospekt kliendid, seal on kliendid, kes on seotud autoga, see kõik on loomulikult CRM-süsteemis lihtsalt tuvastatav. Ja loomulikult on ka see hetk, eks ole, kus mingi automüüja läheb töölt ära, tuleb uus automüüja ja siis selle mingi automüüja, kes töölt ära läks, müügi juhtumid, kliendid satuvad siuke ingliskeelse open pool, et siis iga järgmine müügimees saab sealt endale selle unustatud kliendi omistada. Nii et müügikonsultandi väärtus on selge, arusaadav, neid väärtused kindlasti siin veel, aga põhimõtteliselt, kuidas mina seda näen, ja spontaanselt, mis mul eile esimeste asjadena meenus, rääksin loomulikult ka müügijuhtidega, et kuidas nemad seda näevad. Nüüd müügijuht ja juhtkond. Et müügijuht ja juhtkond on üpris omavahel seotud. Et ma nagu väidan, et kui sa oled müügijuht ja pead oma meeskonda juhtima, ja siis sul on vaja mingit sisendit. Ja sisend ei ole see, et sa müüsid eelmine kuu 6 autot. Miks nii? Sellest on vähe. Meil on tegelikult vaja väga selgelt tegevuste
aruannet, et millised tegevused on eelmine nädal tehtud, miks ei õnnestunud, see on analüütiline pool on meie jaoks, võiks öelda nagu kõige olulisem selle asja juures, mis puudutab suks müügi juhtimise perspektiivi. Sellest sisendist müügi turundustegevuste nii ma juba rääkisin, meil tekib väga hea võimalus kasutades ühte CRM-platvormi tegevuste benchmarking kõikide Tallinna, Riia ja Vilniuse tütardiileritega ja see annab sulle ka mingit indikatsiooni, et kas sul, sa saad sealt teha mingid ärilisi strateegilisi otsused, kas on liiga vähe müüginimesi, kas on turu käitumine erinev riikide lõikes või mis tahes põhjused, miks me ei müü ja kus me saame nagu siis parendustegevusi teha. Ja sealt saab ka Power BI sisendi, mingiteks Power BI on lihtsalt väga popp asi, mida juhtkond ja omanikud armastavad vaadata sellised kõige lihtsamad KPI-id, kuidas läheb erinevatel ettevõtetel, kuidas meil tervikuna läheb. Nii et see kõik tegelikult on CRM-iga täna sidustatud. Ja panin selle mõtte siia alla, mis puudutab jah, seda müügijuhtimise vaadet, et müüdud autode kogus meie jaoks on lihtsalt tulemus mingitele kindlatele planeeritud tegevustele ja kindlasti ka keskendume siis nagu kvaliteedile, et siis sellest siin on see vahe. Nii et tahaks veel korra rõhutada, et siin on selline väike pildikene sellest sales funnelist või lehtrist, müügilehtrist, et see on nagu autaris on kõige lihtsam asi, mida ma 2005 aastast olen aru saanud. Mida rohkem ülevalt tegevusi sisse pritsid, sealt tuleb ka alt välja raha. Et kui sa seda ei tee, fookus on kuskil mujal või oled, siis ei tule ka. Viimane slaid, võiks öelda ka mõnes mõttes põnev slaid, on põnev just teema mõttes on kasvuraskused, et kus me siis tegelikult 2018 alustasime ja kus me kõige enam failisime, ja kus me tegelikult täna oleme ja kus me endiselt nagu failime, et ma siin mingit saladust ei tee. Natuke ilustan, et võib-olla on pilt ja hullem. Ei taha firmat näidata ka halvas valguses. Aga jah, noh, millega hästi inimlik. Tohut omaniku ostis süsteemi, tehti otsused, pandi mega raha alla, kõik oli tore, käisime koolitustel, aktiivselt olime valmis seda kõike nüüd nautima ja ei midagi. Ei tundu sealt mitte midagi. Nii et tegelikult saime aru, et see müügi meeskonna valmis olek. Sul on mingid vanad automüüjad, sul on mingid noored automüüjad. Et see vajab tohutult müügijuhi panust. Ta peab olema sellel hetkel mitte selline keskmine müügijuht, kes teeb mingid bürokraatiat müügisüsteemides, vaid teelt peab olema coach. Ta peab tegema oma inimestega tööd tegelikult nädalast nädalasse. Ja see töö meie kogemusel ma väidan ei lõppe mitte kunagi. See ei ole nii, et ma nüüd natukene tegin, laseme näpu nipsu ja peale suve puhkust kõik on hästi. Teelt ei ole. Tuled tagasi ja töötad edasi, aga see ei tähenda, et seda süsteemi ennast on raske nagu juurutada. Küsimus on nagu selles harjumuste juurutamises, et inimesed peavad aru saama, et sest ega automüüja oma olemuselt on selline tüüp, üks kõik milline müüja, tema läheb alati kõige otsemat tänavat pidi, et kui tal on praegus nii kõige lihtsam, siis ta teeb nii. Aga ja sageli nad unustavad selle pika kasu, et kui ma investeerin kliendi tegevustesse iga nädal süstemaatiliselt, siis tegelikult mul on müük ette tehtud pikalt. Ja kui ma nagu ainult mõtlen selle peale, et aha, sealt uksest tuli see klient, sellele ma üritan nüüd esimesena auto maha müüa ja mind see pikk plaan eriti nagu juvita, no siis tegelikult jälle on see näha, et on inimeste vahel väga suur vahe. Müügijuhtimine oli, ma natuke juba puudutsin, et siis oli müügijuht, ka tema peab olema pardal, ka tema peab tegema oma tegevusi ja see peab olema personaalne. Nii et nüüd juhtkond, noh, see käib ikka natukene alati meil ülalt alla, et kui juhtkond laseb, nagu öeldakse, rihma lõdvaks, siis laseb müügijuht rihma lõdvaks ja kui müügimees kaval rebane vaatab, et müügijuht ka eriti nagu ei huvita, siis näed jälle, et märkamatult on ettevõttes tekinud mingi auk. Nii et süsteemi kasutamine, me võime hästi palju toredaid tööriistu osta ja luua, aga nende kasutamine on jah, nagu oma ette väljakutse. Ja siin tegelikult
eraldi rõhutan, jah, just juhtkond, müügijuht, müüginimene, kooslus peab toimima. Nüüd IT ja toe valmisolek, see juhtus nagu Mölleris. Algul juurutamise hetkel võeti tööle siuke fookusrühm. Ja mingil hetkel, kui aasta leping täitus, siis öeldi, et te olete kõik nagu leping lõppes, nägemist, ja nüüd me saame ise hakkama. Siis meie enda IT-inimesed ei olnud kaasatud sellesse. Nad ütlesid, et noh, ei oska eriti midagi teha selle süsteemiga. Et rääkige partneriga, et eks nende süsteemide eripära on see, et nad on juurutatud selgelt teie vajaduste tarbeks. Ja natukene on seal tehniliselt nii seadistatud, seega ma usun, et jätkusuutlik koostöö ja sellise tehnilise toe seljataga veendumused on alati olemas, alati kättesaadavad ja alati aitavad müügijuhti. Muidu juhtub, nagu meil on vahest juhtunud, et müügijuht, mina küsin müügijuhest, et miks asjad on nii, aga tehniliselt ei tööta see asi. Rääkisin IT-ga, IT tõstis käed üles, ütles, et see pole nende projekt. Noh, siuksed rahvusvahelise ettevõtte probleemid. Et Norra inimesel on ikka kohalik muld armsam ja nii ta läheb. Et ta ei väga ei, no, ei uvita, mis siin Eestis tegelikult toimub või kuskil Lätis. Nii et, et siin peab kindlasti olema selle koha pealt valmisolek. Et, projektijuht on natukene seotud selle juurutamisperioodiga. Et, no, ma mainisin, et meil oli võetud partnerettevõte. Hiljem oli meie enda ettevõtte sees selline partnerinimene, kes tegeles siis selle projekti juhtimise, ehk siis tehniliste küsimustega, mingite liidestustega, arendustega. Et see on tegelikult äärmiselt oluline, et see süsteem peab olema kiire, see süsteem peab olema liidestatud, kasutaja mugavus ja ta on seotud selles võtmes nagu kvaliteedi juhtimisega, et see on parendustegevus, peab käima pidevalt ja kogu aeg, et seda süsteemi teha endale kasulikuks, sest me vaatasime ennem seda pilti 2005 ja tänapäeva nagu noorte inimeste võib-olla kontserdi kogemusest, et siis me samamoodi tunnetame seda nagu keskkonna muutust, kliendi ootuste muutust, meie enda inimeste muutust, et tulevad noored müügiinimesed peal, asendavad need vanemad ja ootavad tegelikult rohkemat, et seega jälle Mölleri näitel pandi käima, tagati mingi lõpuks mingi IT tugi, projektijuhti ei ole ja tegelikult ma näeksin nii palju võimalusi, mida seda edasi arendada, kuidas seda arendada, aga kes võtab vastutuse. Nii et see on võib-olla see meie väljakutsed olnud, aga nüüd mõelda, et kuidas me saaksime hakkama nagu ilma CRM-süsteemita, olenemata, kelle poolt on meile pakutud, ma arvan, et tehniliselt nad kõik on mõni gram parem, mõni gram kehvem, rohkem liidestusi, vähem liidestusi, aga selle taha pugeda ei ole kindlasti mõtet meile, et lõppkokkuvõttes on see ikkagi selles, kuidas sa ettevõtte protsessid suudad vastavalt ehitada. Nii et ma pean siin tunnistama, et järgmine pilt on juba siuke tänan tähelepanu eest pilt ja kui on kellegil küsimusi puhtalt siis meie kogemuse kohta, siis palun, et...